Helo, Cara dwi a dwi'n fyfyrwraig yma ym Mhrifysgol Abertawe yn wneud fy noethuriaeth gyda'r adran cyfryngau a chyfathrebu ar hyn o bryd. Cyn hynny, dwi wedi bod yma am cwpl o flynyddau erbyn hyn a dwi wedi wneud fy ngradd israddedig a fy ngradd Meistr yma hefyd. Yn ystod fy cyfnod yma, dwi wedi gweld llu o gyfleoedd gyda'r tîm gyrfaoedd yma ym Mhrifysgol Abertawe, lle maen nhw'n cynnig sgiliau CV, sgiliau cyfweld, darganfod internaethau a swyddi ran amser yn ogystal â dy baradoi di ar gyfer gyrfaoedd ar ôl gadael y brifysgol. Felly yn ystod fy nghyfnod yma, dwi wedi gwneud sawl interniaeth gyda Academi Hywel TV ac interniaeth cyfieithu gyda'r brifysgol hefyd. Gyda'r interniaeth cyfieithu, wnes i fwynhau mas draw wrth cyfieithu wahanol dogfennau ar gyfer y brifysgol, a ystyried a fydde hwn yn swydd fyddwn ni'n hoffi gael yn y dyfodol, gan datblygu fy sgiliau o fy ngradd israddedig gyda'r adran Gymraeg. Ac yn ogystal â hynny wedyn gyda'r interniaeth Academi Hywel TV, fe wnes i fwynhau mas draw dyn nhw gweithio yn Eisteddfod yn Sir Gar a Margam dros y blynyddoedd a helpu nhw i greu reels a fideos ar gyfer yr wythnos. Dwi hefyd wedi bod yn llysgennad i'r brifysgol ers tua ryw 5 mlynedd bellach a dwi wedi mwynhau mas draw a dwi wedi bod yn helpu ar ddiwrnodau agored, helpu gyda llinellau clirio. Dwi hyd yn oed wedi cael y cyfle i fod yn creu'r cynnwys digidol i'r brifysgol, wneud fideos fel hyn. Felly dwi wedi cael amrywiaeth o brofiadau wrth ymyl astudiaethau yn Mhrifysgol Abertawe.